Красноармейски муниципаллӑ округра Шетмӗ юханшывӗ урлӑ хывнӑ кӗпере юсама тытӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та автомобиль ҫулӗ ҫинчи юхӑма реверсивлӑ майпа йӗркеленӗ. Строительство ӗҫӗсем икӗ тапхӑрпа иртӗҫ. Подрядчиксен малтан шыв урлӑ каҫмалли кӗпере сутӗҫ, ун хыҫҫӑн юпасене ҫирӗплетӗҫ. Шетмӗ юхан шывӗ урлӑ хывнӑ кӗпере 1995-мӗш ҫулта тунӑ. 28 ҫул хушшинче кунта юсав ӗҫӗсем иртмен. Халӗ кӗперӗн ҫур пайне бетон блоксемпе пӳлсе хунӑ. Асфальта гидромолотпа тата экскаваторпа ватаҫҫӗ. Кӗпере хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе пулӑшнипе юсаҫҫӗ. Хыснаран пурӗ 100 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Подрядчиксем строительство ӗҫне ҫулталӑк вӗҫне туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Пӗрремӗш участокра 2 километр аялти слой асфальта хунӑ, юлнӑ 2 километр тепӗр 2 километр аялти асфальт и полностью кайран получается еще 6 сантиметр ҫӳлти слой асфальта хумалли ӗҫсем юлнӑ. Иккӗмӗш участокра это юлнӑ ӗҫсем ҫӳлти слой асфальта хумалли 6 сантиметр. Кӑҫал республикӑра 5 кӗпер тата ҫул ҫийӗн хывнӑ пӗр кӗпер юсама палӑртнӑ. Чӑваш Енри ҫулсене йӗркене кӗртме тӗрлӗ ҫӑлкуҫри бюджетран 3 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗпе 82 ҫухрӑм автоҫула ҫӗнетӗҫ тата 7 ҫухрӑм ҫула ҫутӑпа тивӗҫтерӗҫ. Красноармейски тӑрӑхӗнчен эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.